Awe ta un un otro uniform trobe den coleccion nos a bautisa y idea ta pa uniform cu ta usa pa otro siman nos ta bay Boneiru pa torneo di nos cu nos, un torneo internacional. E ta tuma aña ta ser di Rincon e aña aki ya tin participacion di Corsou, Aruba, Boneiru mes, Hulanda y si corecto. Realidad nos den e dia aki dia dieseis cu ta anteayer nos ta celebra 23 aña di existencia di Criolla Red. Bo sa di dos aña caba nos ta bay, aña pasado nos ta bay cu ochenta, e aña aki 75, pero e aña aki nos ta bay cu dos team, nos ta bay cu team di 40 participa den liga 40 den torneo di 40. Y nos ta bay e young tambe, nos ta bay hunga den open. Ke ben dos team aki. No, nos prácticamente nos tin, si mi ta erado, nos tin seis o shete uniform kaba busca. Ta un biaha nos a sponsor, pero nos biaha nos mester traha nos nos fundraiser y busca den uniform personal. Ke men. Bon, bueno, nos nos camina yin caminato aña pasa y aña aki mes pa pa rekoda fondo pa paga pa cubri gasto di uniform y pa cubri gasto di biaha tambe. Bon, Criollo tin un historia, un historia grandi so ya, si bo coge historia di Criollo. E kere di hopi un godó bin bai bin bai no stay no stay no ta kla ayer nos ta train ke men ultimo training otro siman nos nos bai otro siman dia dia 25 nos ta bai prome tech nos ta bai den tres tech loke ta diferente bai avion pa un solo pa 75 ta dificil ke men ta dai den tres fase bon e fèlke tin tin un historia e fèlke tin 30 no e fèlke tin osus se mi ta era 45 aña kaba y ami ta brinkando p'e 2001 kaba mi a dreche E kere anda di nos, pero di e ciudad ta doño, e ciudad ta doño, nan a cumpr'e 2001, pero actualmente nan no sin contrato cu nan, cu nos por us'e, us'e te e dia cu nan bisa mi cla. Pero brigando duro pa nos keda cla pa haye, pasobra e veld aki ta un veld awor ki hopi usa, y bo a bon awor ki na Aruba veld ta scars, hopi scars. Tur weekend tin tin koke por? Correcto, tur weekend y tin den siman mucho nan ta train, siman aki mes mucho nan ta train. Ora di pone nan ta prepara pa bai biaha y nan nan pidi un vèl y ami como habri duna nan vèl pa nan training. Por eso ya mi kere na prome lugar ya tata pero mi mi crew mi crew membernan ta trahando 2 aña caba bon bon den otro pa biaha ke men esey te.